Fupori da Kondre. Masra ik of kopora kondre. Je acties heeft dat. Waarom? Want Suriname is zo multicultureel. En we leven vreedzaam met elkaar. Zeg men. Goedemorgen, goedemorgen Suriname, vreemdelingen, toeristen. Goedemorgen. Morgen. Dus hoe de bar dat 12 uur, hoe kofko prata woordu, van Bijbel gides mafsrana. Una de bar dat 12 uur, hoe kon je zo voor tak over a woordu voor gado. Nanga alasrana man, briman of ine bribi, wie soort volk na you, wie je ook bent, ook of koleer alasma wa busan, san deneleri na grondtap disi. Sabun furuf de religie van grondtap dis ne leer you. Alasma say haasti, stop even, ik wil 5 minuten even je gaat wat leren. Dus ik kan snappen graag, ik kan snappen, you know, laat je nog pres no def go, dus sta even, dat we go in a Bijbel. En gaat u maar, we beginnen van Gwenti, sang om ik des maar vrij. Want strana man tak de vrij. Even ons maar, want ik heb die persoonlijk, ik ben Lut, mina barda Lut. En mina want de leren man voor 12 uur. Dis na barda Ido, barda Henk, barda Kleinman tape. Nanga barda Lloyd. Johannes 7 vers 28. Dan Jezus beleri na in dat tempel en na ben bari taki. Usabi mi en usabi pe mi komopo. Mamino kom fu misrefi. Ma hem disi bese ni mi kom de tru. Disi uno sabi. Mam mi sabi hem. Uno konja fu srefi. Uno konja fu kotak wansan di unyang. Doe vier vrij even, we hebben niets te doen, we hebben geen werk. No kon snap zou takwansa. Hoe kon je alsof kotaka woord toe gado? Johannes 8 vers, lees me brada. Johannes 8 vers 32. En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you come free. Weet je wat lezen? En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you come free. Today, Sremao if you ask this masai wakajano, this mautak de vrij. This mautak I go boom. Want je kan inkopen doen bij Keerpalani. Je kan wakalon toe in een foto. Je kan bij ons neesie portie. En je kan go pay je belasting. En 2019 je kan go pay je wegen belasting. Dus dat gaat. Dat is mautaki. Maar volgens Gado. Anego. Afas van de trafolkeren. Libi na nga volk voor Gado. Afas van Libis maar char des revitide. Dat volgens de Bijbel. Vernietigingen kom. Uno kon je alsof koporis maar face mood. Face stemming. Hoe kon je alsof lees de Bijbel. Als zijn boeken. Zijn alles maar abi in de osso. Dus nee, dat is niets persoonlijk. Lees me brada. Jesaja 13 vers 9. Luku, dat Devu Masra de kom. Sondro sariati na ngati bro na ngafayati bro fupori da kondre. Lees hem maar slow. Tekite mi brada. Tekite. Dus masai feesten. Feesten is goed. Inkopen is goed. Maar kom arki voor Gado sa mek helemaal na grond op wap je waarschuwen even. Dus fossi go bij Yusan of fossi potaita wegen. Stop 5 minuten maar. Bij arki wat waarschuwen voor Gado. Arki. Jesaja 13 vers 9. Luku, dat Devu Masra de kom. A Devu Masra e kom. A Devu oordele kom. Arki. Sondro sariati. A Devu kolanga sariati. Nanga full revenge I kom. Full ati brong a Devu Masra e kom. Nanga hati brong. Nanga fire hati brong. Fupori da kondre. Masra e kom futu sananga kondre strana. Fupori da kondre. En asa figi dem sondu suma fu hem puru. Gado. A Devu Gado e kom. Fupor a kondre.
En nou figi de sondus ma puru in Suriname. Dus unu, doordat we voor liefde zitten, unu kon bar de sondus ma voor draai de libi. Unu kon leer des ma voor kwa keer ki ko singi nak anu ko pot collecte. Nee, unu dil nanga sonde man te christendom. U kon ko leer des ma Bijbel. Unu want you money. Uno leer you wet ma Jezus Christus sa Rooms-Katholiek kerk teken in slavernij. Uno leer you des aan dat. We leer you a Bijbel. Sang gado oko duna deife etawan leisi na disnas na ateim aftide. Luku, dat deifu masra de kom. Sondra sariati na hati brong na faya hati brong. Pupori da kondre. Masra ikof ko pora kondre. Yo acties reftak. Waarom? Want Suriname is zo multicultureel. En we leven vreedzaam met elkaar. Zeg men, dat de Maitaki, dat de politicus zijn taki. Het gaat goed, Suriname is gezegend. Suriname is gezegend. Is dat zo? Wel, sagado tak etawan lazy. Luku, dat deifu masra de kom. Sondra sariati na hati brong na faya hati brong. Pupori da kondre. Sagado ekof ko du na paramari bo. Pori da kondre. En asa figi dem sondu suma fu hem puru. Dus gado of figi de sondu suma fu paramari bo puru. Dus doordat we zoveel van jullie houden, christendom no leert des maar wat zonde is. Kerkie, kerkie, una no probleem met niemands geloof. Maar gado ook of figi de sondus ma puru. Volgens de Bijbel. Volgens de Bijbel. Je groko in christendom. Ome, 60% van Surinamers zijn christenen. De bribi in de Bijbel. Zelf moslims hebben bribi in de Bijbel. Christenen hebben de bribi in de Bijbel. Moslims hebben bribi in de Bijbel. En de toegeloof dat gezamenlijk na meer dan 60% van heel grondtapu hebben in de Bijbel. En volgens de Bijbel, gado eko figi de sondus mapuru sondrosari ati. Dat if me love you, if you pater love you, if you imam love you, amam leer you sana sondu, fi you no sondu, fu gado no figi you puru. Lees me brada. Sang na sondu volgens gado. Want wat te cool me kan wel lezen als aan tumsi furu hè. Maar het moet inzinken. Want ogre op zijn na kondre die zijn gado tak no one sma. Nee du ogri. Dan ook is een paiman. De regering du ogri. Minanga yube du ogri. Fufuru ma este de mako fur ni gasbom. Ja. De mai du ogri. You du ogri. Tramang, branga sa nogmaals, is geen oordeel. We discrimineren niet, dit is Gods woord. Gado ofigi de sondus ma paramaribo puru. Dan, zuster, minanga you, amus de in uw voordeel mi perda fu actie tak, sana sondu. Want gado ofigi sondus ma puru. Wanneer ina wagi, au de in uw voordeel. Je actie volgens de Bijbel, wat is zonde? Want volgens de Bijbel, gado ook kiri alla de sondusma. Dus wat is zonde? Volgens de Bijbel. If je actie je pater, au tegen je na te i misa passie. If I don't shatu fa glory fu gado, dus je de moro confused like for si de gonama. Volgens de Bijbel, wat is zonde? 1 Johannes 3 vers 4. Dat suma disi de du sondu doro doro, broko da wet toe. Asma sai du sondu, na asma sai broko a wet fugado. Lees godoro. 1 Johannes 3 vers 4. Dat suma disi du sondu doro doro, broko da wet toe. Because is sondu broko da wet. Sondu berdanga sa christen alle gelovigen. Wist je ne bribi berdanga sa, wist je ne bribi na gado, wist je bribi in Shifa, wist je bribi in Hanuman, wist je bribi in Goro mama.
Wis in alaya bribi. Sta even. A boodschap sa uno et char konja so de in you voordeel. Wis je bribi na poku. Wis in fodu. Ja. Wis in puda. Samoro, we zien een kanker die bonza dat de man poest naar een excavator terwijl we binnenkort. We zien een kanker die bon dat je bribi kan stop even. Dat je leert wat aan, zou de jullie voordeel. Volgens de Bijbel gaat de ook op bij alle takroatisme. En dus gezegd, alle sondusma. Zo naartoe lezen dat sondu. Na te je broko gado wet. Hoe deze stranang? Nogmaals, de nieuwsmassacre, wij zijn die broeders van 12 uur. Ik ga ook een flyer. If je hebt haastig gaan precies, ik ga een flyer. Gratis. Dan wat we website ook toe. Je kan gewoon naar Facebook of YouTube. Dat je typt 12 uur. Daar hebben honderden documentaires. Zij kan leren wat ze zouden in je voordeel. Gratis. Vooral dat. Gratis. You don't want you tinder. You don't want you money. Black man. Volgens de Bijbel lezers naar een black man. Voor wat zo mooi vraag om pikken. Want of ik qua keer kies de mauleria madis. Dat nog in de Bijbel. Maar goed, kon het al af. Kon het aan op tang. Gado ogo straf alle de zondusma. Mevrouw, God gaat alle zondige mensen zwaar. No, ook hier denk. Kom leren wat hoeft de wet voor Gado. Wat de grote visie, wat de regering, wat de religie, wat de artiesten, wat de filosofen van grondtabis, wat de professors. Dan maak je denken dat de grondtabis Gado no pot wet is. Maar die gooit kerpalani op wet. Die milieu tasapaka. Dat nou wet voor kerpalani. Volgens de regering, die verzeker je wagi. Die keuring. Die map rijbewijs. Dat nou wet van kondre. Maar Gado die meka grondtapu no pot wet. Kerkie mau meki denki. Bonu mau meki denki. Wis mau meki denki. Huru man. Zij zoeken maar vrouw naar een man. Ik denk dat Gado no opregels naar een wet. Daarom vernietigingen kom. Laatst boek piki homo parade. Man sa geboren met takken naar vrouw, vrouw takken naar man. E pruela de ptinenge of desma. E pruela ptiboy voor 5 jaar review. Dus volgens de Bijbel, zo doen dat hij ook een wet voor Gado. Gado op wet. Wat lees wat doe je? Voor je kan ontwijken of vernietigen zij kom. Lees je. Leviticus 18 vers 22. Lees je. Je nog zat die don nangawam man toleki die don nangawam man. Testing. Audio no maak je probleem. Am kwadoro. Am kwadoro. Lees het wel lees je brada. Leviticus 18 vers 22. Je nog zat die don nangawam man toleki you die don nangawam umang. Lees je. Asa de tumisi takru. You know mag donanga man lek faye donanga umang. Dit is geen seksles, nee. Dit is naar Bijbel. Volgens de Bijbel, man no mag libanga man, vrouw no mag libanga vrouw. Dat ego tegen Gado wet. Net lek je go bij wan amara na omusnezi. En je wan gebruiken amara lek wan schroevendraaier of lek wan mes. Het lukt niet. Dus nee, volgens Gado met manning heeft douans aan, heeft douans aan. En alle desma zij doen desma dat ook is de judgment ook toe. Kogi desma moral regels voor Gado. Wat zij de met kan vernietigen kon als Sranang. Sranang elip takuranga desref no, Sranang elip volgens een wet voor Gado. Shalom zuster. Lees je. Leviticus 19 vers 17. Unosa abi hati berotapu umbrada. Ino mag hati berotapu brada. Ino mag takurati tapi brada. Ino jarusu. Lees je. Unosa abi hati berotapu umbrada. Umusu vermana unaste zodat die zonde no kom naar hem tapu. Corrigeer uw brada na usa. Zodat zonde no kon tap. We zijn niet beter. Helemaal niet, nee. We zijn ook mensen. Maar, hoe over beter?
Dessa na masa no sabi wata vernietiging e kongen. Wana de 10 geboden. Exodus 20 vers 12. Respect je tata en je mama. Im respecteer je ouders. Kleine jongeman, im respecteer je ouders. Ja. Respect je tata en je mama, zodat je salibi langa na ini da kondre disi masra je gado sa giu. Je no musu kiri suma. Je no kirisma. No, ala de chima sai arki de poku de artiste. Sai arki de rapper, danga de nefi. Want if I'm a fast me mo juken. Want mina want G. Mina want mafia. But if I'm a fast me mo juken. Sangado taki. You know musu kiri suma. Want if me kiss one sma prefer me mo kiren. Say nom tu. You know musu kiri suma. Exodus 20 vers 13. You know musu du sutadu. You know du sutadu. Man en vrouw, u noemt die Sutadu, volgens Gado. Lees ik het. Vers 15. You know musu fufuru. Zijn om du. You know musu fufuru. Amasako fura kas bof mi is de zijn om du. You know musu fufuru. Nee, you know fufuru. Regeren poutertje. Zijn om du. You know musu fufuru. Dus iedereen. Zij bedenken voor licht op. Bouta minister. Kerkiman, zij te ka collecten. Zij no moest doen. Sagado taki mi brada. You know musu fufuru. Kleine jongeman, zij no doen. You know musu fufuru. Kleine mi hopi yere. Ino mak taki no yere. Gado tak zij no doen. You know musu fufuru. Dus hij die fufuru ti de ano unu moro bariu. Lees ik het mi brada. Vers 16, Exodus 20 vers 16. You know musu give one false kotoigi against you naaste. You know give false kotoigi, you know lei. You know chalolo taki. You know prat lei taki san sai no shi. Je lei. Liegen is niet goed. Lees het dan lezen. Leviticus 19 vers 16. Ono sa wakalon to leki wa gongo sama na mindri fu people. Vooral de dames wat moeten jullie niet doen. Ono sa wakalon to leki wa gongo sama na mindri fu people. Lees. Efu fu dewa falsi kotoigi against da libi fu naaste. Je noemt dat een valse getuige. Je noemt je lege buurman. Je lege buurvrouw. Je hebt niets gezien. Of je ziet taki wel. Maar je noemt je zei dat je lee. Nou laat dat pe. Kona de moro met die gewoon de moro. Belden en zo en alle dingen. Exodus 20 vers 4. Lees het. You know musu make one pop kigi yusrefi. If wasani disi de gersi wasani disi de na loktu in the hemel. If wasani disi de na grond tapu na ondro. If wasani disi de na ini da water na ondro grond tapu. Sai no mag do. You know musu make one pop kigi yusrefi. You know mag make one pop chi. Die yusrefi. Je mag niets maken. Let gado. Christenen. You know mag teken een wet man. Dat je leert de party black man en de ingi en alles onschuldige Surinamers. Dat een man zou teken naar gado. You know mag teken wet man dat je kare Jezus. Sa gado tak je no mag do. You know musu make you a pop kigi yusrefi. You know mag weer roze kraan en een pop chitapeng. You know go hang a photo this in you also. Amanda Anogado. Amanda na 42 Rooms-Katholiek Kerk tekening. Die man was een homofiel. Sorry. Wabala geschiedenisboek let ja zo. If ons maar vindt dat we lei, christenen, historicus, doe dat ook. Camera ja zo. We go live. Dat komt u maar. Dat zorg uno. Een wetman is in de Bijbel. En we wachten al jaren. Een man is nou aan toe Rooms-Katholieke pedofielen. Zij verkracht je boy desma. Stop teken aan man is aan de in de Bijbel. Nergens. Suma ook op de wijze aan wetman dat ja. Een man dat nog in de Bijbel. Nergens. Jezus heeft bestaan wel. En volgens de Bijbel, Jezus was een neger. We gaan het zo lezen. We discrimineren niet. We houden van iedereen. Maar waarheid is waarheid. Zeker nou.
Zeker. Zijn nog mag mekkie? Give een falsie kotoiga against je naaste. Oké. Exodus 20 vers 4. Exodus 20 vers 4. Je moet make een pop kick in je refi. Je mag make een popje. Je mag temmen een belt. Je mag gaan naar Mahabir. Bij go bij wat chi ingi man. Tak na je apuku. Je mag make next. Onze geliefde en distantie broeders en zusters. Je mag make no blauw popje man aan 60 aan ook toen niet. Is geen oordeel. We lezen boeken. Ze doen alles maar also. Dus if je hebt een probleem met liefde zijn we hier. Hoe nou je probleem? Dan wat kan alle Surinamers of dan broma boeken dis. Dis na poba boeken dis na Bijbelgenootschap. Bijbel Baptist kerk hoe bij Bijbel dis. Dan go broma about that. Wanneer de mij printing. Lees het dan lezen. Je moet make you een pop kick in je refi. Ade snezi pradanga safu sai meka fat man. Nanga bigi todo. Yeshua bigi todo na kasato. Da wa money day, wa month day ne mofo. Nam charcoal lep kon. You don't make this and that. Katolika, black man. You know make a photo this spot in you also. The man is geen Jezus. Nogmaals, dit is geen rascampagne, is geen racistische campagne, nee, nee, nee. Is historisch. Hoor even, we gaan Handelingen 13 vers 1. Volgens de Bijbel, zijn alles maar also, een Messias, een mapchief Gado, was een neger. En wat we nu gaan doen, we gaan het lezen. Lezen niet brada. O architect disciple voor Christus, vader de Shidorai. Vers 1. Lees het. Hebreeën 7, vers 14. Because I saw the king that we must have come up of Judah. Christus komt over pe. Judah. Het soort of de stam Judah Christus bek moto. Hebreeën 7, vers 14. Because I saw the king that we must have come up of Judah. Christus komt uit de stam voor Judah. Architect man, volgens de Bijbel, je hebt 12 stammen. Sana volk voor Gado. En Christus, Jezus, moet uit de stam voor Judah. Dat we lezen. Uluku van de smaf Judah bij Shidorai, soort huidskleur, de smaf Judah bij vergeet niet. Christus moet voor Judah. Jeremia 14 vers 2. Judah de Nangasari. En den porto voor hem de pina. Dem de blakana in de grond. Wakti, sap sananga de smaf Judah. Dem de blakana in de grond. De smaf Judah, blakka, Handelingen 13 vers 1. De smaf Judah, blakka. Volgens de Bijbel. Maar die was zo de matten. En dan moet ik dat man die skiu. De arme neger. Arme Hindustanen. Arme Javanen. Die vader op je kinderbaar. De arme Jezus. Dat je denkt dat de wetman. Ze hebben onderdrukt de bigisma van jullie contractarbeiders. De wetman. We houden van wetman. En haat wetman. Wat ze gedaan hebben, dat vertellen we. Als schrijf naar geschiedenisboeken. Ze hebben naar lagere school. Ze hebben naar Milo. Dus aan de unoemek de takidis. Dat de juist doen. Over Jezus. Dat je denkt dat ik naar slavenmeester naar Gado. Dat denk je. Maar volgens de Bijbel zijn de discipelen Christus. Wie zijn ze? Lees het. Handeling 13 vers 1. Nona in de kerk die ze bende na Antiochie. Want de profeten en leri man bende. De profeten. Luister goed bradanga. Dit is geen rascampagne. Is geen niets. Is lezen uit dat boek. Ze in alle desma also. Dat is dit hier. Volgens de Bijbel. De profeten. Nanga de leerman. Wie zijn ze? Handeling 13 vers 1. Nona in de kerk die ze bende na Antiochie. Want de profeten en leri man bende. Zo leki Barnabas, Simeon, die ze de memkari, neger. Van de elkaar de profeten van de Bijbel. Neger. Negers. Volgens de Bijbel, de profeten. Wacht die. Negers. Waarom je dat niet weet, bradangers?
En som dat igual son de maand morgen. Dat je zingi herdei. Je zingi herdei. Dat je dansi. Dat was smau takwa dus aan zijn first ta hashakapa na hashapala halamat hashada. Dat je guau zo dat heb je niets geleerd. Niets. En wat aan zijn leren is dat doen. Je go in die portemonnee. Je gaat my money. Je put die portemonnee in die zakabaka. Sinds slavernij dat de bigisma voor leren in kerkie niets. Nogmaals. Hij schreef in de Bijbel dat alle de profeten, na de leerman, na unu na de backup chief de slaven, wij zijn de Bijbelse Israëlieten. Volgens de Bijbel, de sma van de Bijbel waren zwart. Maar tegen de kerk, kon je op 30 vers 30, tegen de kerk, dat is sorry, man die staat alles sma van de Bijbel bij blank. Grietje, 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 wat doe je? Grietje, je nou een Spiderman. Ja, Grietje, doe niet moeilijk. Ja, Grietje, doe niet. Oké, laat doorgaan. En dan Grietje, dan kan herkauwen. En zo moest doen, toen ook dat in zo'n doen. Maar dat is belangrijk. Dat is belangrijk, wie is zo naar jou. Im sab suma na yun. Kita lo bis resi kurang. Am gade mai ji amanis. A false prestes. Ego na Bible in efene no apresi na Bible. En doordat ino sab suma na yun, yeshi amandis constant. Ino ma din gado restricts. Lek fade van odu. Zolang hij aan televisie enigste sansa yodu, yeshi wet man. Bon voor de film zijn draai wet man. En dat we hadden maar tak fasande. Tap chief you go wen krino. Ik heb chief you a doctor of you for go buy one pop. Is de sansa actie. I want one Barbie doll. Wa wet one. Waarom dat constant hij is zo weti. De prente in een verstand. Maar no tak na hat. Na so net abrada go na Bijbel so mooi. Tu sorry tak wa kapte de na grond tapu was mas do baka stuur. Dus man heeft de bakken stuur. Dus gado op mijn volk zal potifier de rest van de natie. En nu we gaan naar Bijbel voor zorgen, soort volk naar volk is. We beginnen Deuteronomium 14 vers 2, mijn brada. Omdat gado op mijn gekozen volk. En nu jere abra volk, dus constant jere tak gado op alles ma. Gado op alles ma. Na dat na sa jere. Je zonde of niet, dat wil op alles maar, want daarop komt het neer, dat is de maar dat, a Bijbel ne leren. Deuteronomium 14 vers 2, brada. We gaan snel in de Bijbel, te zorgen zo maar dat de volk. Zorg volk, je moet volk. Everyone, hala kon u komen. Ja toch? Zorg volk, je moet volk. Deuteronomium 14 vers 2. Lees me, brada. Deuteronomium 14 vers 2. Because you the was Santa people give masra you gado and masra ben verkiezen you for the was presu to people give hem strefi. Dus moro leki ala dem volku voor grond tapu. Dus gado kisa wan volk voor de hele moro leki ala tranasi na grond tapu. Gado abe abra de Israëlieten ja. Maar dan een vraag naar sumana de Israëlieten. Ja, alleen naartoe gevaarlijk. Alleen naartoe. O, zo kwam prijs voor eventjes. Deuteronomium 14 vers 2. Because you the one Santa people give masra you gado. And masra ben verkiezen you to the one presu to people give hem strefi. Dan we lukken feit te herkennen speciaal volk dus. Want gado op een speciaal volk. We naar Deuteronomium 28 vers 1. Lees me, brada. Deuteronomium 28 vers 1. En as a pasa zo dat hij even sa ark fin na das tempo masra you gado. To see en voor alla hem commander di sini ba commander you tide. Dan masra you gado sa set you hei na tabu alla volk ku gron tabu. Even speciaal volk voor gado. Even arki gado. Voor do alla sansa gado esenen. Dat we hei morele kala tranasa gron tapu.
Maar what about if dat nog opsa en te disrespecta gado en de no arki gado? Dat is opsa, lees vers 15. Vers 15. Maar als het pasa zodat if you know sa arki na la stem voor masra yu gado, fusi en du ala hem commanderi na hem wet disi mi commanderi yu tide, dan ala den fluku sa kom na yu tapu en den sa win you. Dus als speciaal volk voor gado, fluko de na volk die tapu of de no arki gado. Fluko de na volk tapu. Dan we lees want op de fluk, we luku if uit de fluk, u kan fena a volk voor gado. En de script dat gado op speciaal volk en fluko de na de tapu. We lezen de fluk, kita sapsu mana a volk voor gado. En ook de Yoshi zijde. Zijde belangrijk voor sap. Zo volk na volk voor gado. Salomon 47 vers 19, zijde a belangrijk. En gewoon u jump ook op die hamer. Op gekozen volk van God. U loopt alle volk toe. Maar ze schrijft in de Bijbel, u mag draaien. Voor potelijk samen vieren. Dat nog mag. Dus ze schrijft in de Bijbel, zeker wel lezen. Waarom is het belangrijk om de gekozen volk van God te kennen? Psalm 147 vers 19. Asori hij woord naar Jacob en hem wet nanga hem prutu naar Israël. Dus een gekozen volk voor Gado, het gekozen volk van God, het is prutu, het is alle de wet. Alle de wet staat in de Bijbel, naar je gekozen volk voor Gado. Lees het al eens, brada? Psalm 147 vers 19. Asori hij woord naar Jacob en hem wet nanga hem prutu naar Israël. Lees het door, brada. Vers 20. En dan ben we ook zo van passie nanga iniwang nasi. Zo van passie Gado naar ook aan een andere natie. Dus als gekozen volk voor Gado abatak voor prati a woord toe, die alle de tranasi, voor goleri de people van dem gedraagd en van dem libi nanga makandra. Dus daarom is het belangrijk voor sapsu naar gekozen volk voor Gado. En nu we gaan eens want te vloek. We gaan eens want te vloek dat we lukken van pas. Nou, bepaalde naties dat de kar blakka man want dat bebelelo elero dat blakka man naar gekozen volk voor Gado. Maar uno takken no dat ba. We gaan het lezen. Deuteronomie 28 vers 45. Deuteronomie 28 vers 45. Moro fara. Ala den fluku disi sa kom na yu tapu. En dem sa long na yu baka. En dem sa kisi yu tele ki yu sa dede. Dus vloek ook na gekozen volk voor Gado tapu. Ja? Of de no omdat de no arki Gado, vloek ook wat de tapu. Ja, lees moro. Because you know sir. Sorry. Sorry. Because you know better. Lees je brada, Deuteronomie 28 vers 45. Vers 45. Moro fala. Ala den fluku disi sa kom na yu tabu. En dem sa lon na yu baka. En dem sa kisi yu tele ki yu sa dede. Because you know be arki na la stem fu masra yu Gado. Omdat afvallen voor Gado no arki. Met fluko kona afvallen voor Gado tapu. Ja? We spay go afluko dai tapu. Zorg volk na volk dis. Lees vers 46. Vers 46. En dem sa dena yu tapu leki wa marki. Dus de vloek of de lekwa marki tapa gekozen volk voor Gado. De marki te luku de vloek te ba. De yo sabi. Tap zorg volk de vloek e pas. Lees je? En dem sa dena yu tapu leki wa marki. Nanga wa wondu uroko. En na tapu yu piki futego. En tapu yu piki futego. Kon lees want op de vloek dis. Da usrefika verteri. Even maar herken de vloek dis. Ja? Bona vers 49. O allemaal ook is swap cheese geschiedenis. We zijn voor ook is swap cheese geschiedenis met drie. We zijn swap cheese op de slavernij. En slavernij deed naar Bijbel, ja? Deed naar Bijbel. We doen alleen zijn goede keer in zo'n mate kerk, maar we alleen zijn goede idee. Slavernij deed naar Bijbel en slavernij. Nou op de vloek sabon van de tap gekozen voor Gado. En we lezen abrengen idee. We gaan naar Bijbel. Vers 49. Deuteronomie 28 vers 49. Masarat sari wa folku
fu fara we kom na yu tapu. Masra ochar wa volk fu boom fara kona ako ko sa volk fu gado. Ika denki de Europeanen de moto ay trawerel deel fu go tek de bigisma fu Afrika fu chago in slavernij. Sa skrivi brada? Masra chari wa volk fara we kom na yu tapu. Bisi komo bo fu dak taba pisi fu gro tapu. Wa volk sak moto fu trawerel deel. Bisi de so gawle ki wa adora de free. Wa volk disi you no sa fu stand hem tongo. Dus a volk disi uno ba fu stand de tongo. Wa volk ba moto fu trawerel deel. Denk je de Europeanen, de Fransen, de Nederlanders, de Engelsen, de Duitsers, de Russen, de moto trawerel deel, tek dus meteen Afrika voor te slavernij. Ja? En we hebben verstaan de taal. Omdat we hebben bekend voor de taal, zodat we het naar Engels of naar Hollands. We gaan Nederlands. Ja? We hebben bekend voor de taal, dat we hebben de taal, dat we hebben verstaan de taal. Morgen vloek de, lees vers 64. Deuteronomie 28 vers 64. En masara sa panyayu na mindiri fu ala folku. Fu da wanka bapisi fu grotapu te doro da traka bapisi. Dus in heel grond tapu, via slavernij, of door slavernij, gado bo panya en gekozen volk. Omdat de nobe arki gado, voor alle de wereld, sa gado be commanderi den. Ja, dus nou door slavernij, we gaan sabete, we be petu in sipi, petu nek sardin in sipi, bigi boto, we gaan roko in plantage na in Suriname. Ada na Bible, ja, we lezen na Bible, no. Dus we tek abra blakama gekozen volk van God, natuurlijk om bewijzen toe, en dat we doen nu. Ja? Lees vers 68. Deuteronomie 28 vers 68. En masara sari you go baka na ekepti na inisipi. Ekepti wan taki, katibo, Bibles. Gonna Exodus 20 vers 2, brother. Exodus 20 vers 2. Ja, alles zijn weer bewijs, Bijbels. Exodus 20 vers 2. Lees me, brother. Mine masra yu gado. Disi mem chari yu komopo fu da kondre fu Egypte. Komopo fu da oso fu katibo. Dus Egypte want taki oso fu katibo. Ja? En ja ulezi taki masra sa charu go bakana ina oso fu katibo lezi ta walezi want askrivina in Egypte. En Egypte want taka oso fu katibo, ba lezi ta walezi brother. Deuteronomie 28 vers 68. Ja. En masara chari you go baka na ini ekepti Dus ina oso fu katibo. na inisipi. Na inisipi. De one vraag die allemaal ombreda sa. Een simpel vraag voor stel voor acties revi. Zorg voor dat gona inisipi in slavernij. Een simpel vraag. Zorg voor dat de chabon katibona inisipi. En dat belangrijk voor sap sumana gekozen volk, want gadoji gekozen volk wat belangrijk zijn. Daarna de wet na ngayam kurtu fugoler ala de tranasi bung na ogri. Fu sabi sana bung en fu sabi sana ogri fu stop de ogri. Ja? Dus a Bijbel taki. A Bijbel lero. Tak belakang na gekozen volk fu gado. Ja? En nou een mark, een belangrijk mark bij na Bijbel. Dat na een vloek. Telis ala de vloek, dat was simpel vraag je acties refina tak. Zorg volk ala de vloek die ze pas. Ja? Lees vers 49, ito ang lezen. Deuteronomie 28 vers 49. Masara sa chari wa folku fu fara we kom na yutapu. Masra sa chari wa folku fu fara we kon na yutapu. Denk slavernij. De Europeanen die met moto voor trouwereld deel kon naar wereld deel Afrika. Voor ko tek de bigisma voor chago in skatibo. Sama tak slavernij. Ja? Vers 68. Vers 68. En masala chari you go baka na ini Egypti. Egypte je want taki katibo. Na inisipi. Na inisipi. En na da pasi pemi ben taki gi you taki. You know sa si disi moro. En drape dem sa seri u leki slavu. Leksade sa serio. Leki slavu.
Desa serju lek slavu. Bible taki. Ya slaver na ko fori na Bible. Askrivita ko bogo slaver na de boko tuk moto do tra kondre chago slaver na de bo seru lek slavu. Bible taki. Dus gado apa ko sa volk en de vloek dus net pas na no atra volk moro lek blakamang. Ja? Lees het al lezen? Vers 68. En masara satsari you go bakana ini ekepti ka ini sipi en da pasi pe mi ben taki gi taki. You know sa sipi simoro en drape dem sa seri u leki slafu. Okay. Dus we blakamang, we zit tak de vloek net pas no atra volk na ina grota po dis moro lek blakamang. Wanneer blakamang go in slavernij na ini sipi. Sa script na Bible. Ja? Travolk doon ako in de instrana kondre ya Hindustana je van Chinese karko. Maar dan alle contractarbeiders de beko roko na instrana kondre de boki spy. Ano de sweepslagen zou nyang de no kisen. De vloek dus net pas na no atranasi morolek wi. Blakaman ako ko sa fala fugado, blakaman na de Israelite. Bibles bewezen. Ja? Bona vers 3 vers 42. Deuteronomie 28 vers 42. Moro fasi de fai kan sabi. Sor volk na volle fugado. Deuteronomie 28 vers 43. Den vrienden suma disi de na yu mindri sakotum si hei na yu tabu. Hindustana je van Chinese ala de tra vrienden nazi. Mo de tumsi hei na de blakaman tapu. En u kan acties review, kan lukut draai non tutok badao acties review sor volk bet. Moro lek ala de tra volk na in grond tapu. Ja? Ano utaki mana pure sa scrivi na Bible. Lees mi brada. En usa saka tumisi lagi gona ondro. Ako ko sa volk fugado o de tumsi lagi na ondro. Lees gano mi brada. Asale ni giyu en you know sale ni gihem. To abwa sa fana we gonna de frame de volk ro. What on up next? Noti uno abi. Na fluk sa bode na hokon sa volk fugado tapu. Bible. Asa de da ede en you sa de da tere. De sa de da ede, de vreemde volkeren da ede, en dan hokon sa volk fugado sa de da tere. Ja, Henk. Hokon sa volk van God, blakamang, Bible. Dat is schrijven naar Bible. Ja? Nogmaals, mina brada Betterson. Shalom, me bar odi. One sweet blessing odi gi ala de gemeenschap voor Paramaribo. Alweer mooi. Ala may chillen, ala may bay, ala may dusa de wani. Wie de ja voor kon char award to kon. En une chef dati. Opo gimi Romeinen 1 vers 17. We snap ja une sheng fuchar award to kon. Because award to abi karakti. Award to gado a power. Zolang je libi focus award to dat je de dek. En dat je hebt money of je chillen of dadelijk je vier kerst of kinderdag dat je de gedekt. Zolang je abi award to in een chef dat je de gedekt. Lees je dan. Romeinen 1 vers 16. Because we no shame for the bonus for Christus. Because I did a krachtig voor God voor verlossen iedereen zomaar die de bribi. Dem jufosi, nanga dem driki zomaar doen. Award to taki, Paulus et taki, and een shame for award of God. Because hij abi krachtig alasma. Eerst gide Israëlieten, eerst gide Jew, dan gide heiden, gide Grieki. Dus Paulus schreef taki. Ane isheng for a word of God. Fu sayda ay takasandati. Wa omema egwa kerki tamara, bu furus ma ogona kerki sonde kerki. Do bar hallelujah praise masra. Mata tadef de erens toch fu do asaf gado dat de isheng. Omdat Christus schreef taki, if was ma isheng for a word of God. En schreef osheng na Allah day. Fu sayda we tak desandisi. Tak libisma isheng for a word of God. A same word to disi, a same Bible disi, san libisma, ik denk dat nou wetman schrijving, pe ay so tak ala de leri man le fabrala betaki, ala de profita na blakaman, tirena de omesme lukutak e blakaman na soumar, blakaman pina, blakaman na disi na dati, a same Bible disi we sorry taki,
omesma os kerekitere oshi a Messias, a Black Messias. Lees brother. Lucas 9 vers 26. Because that suma disi abishem for me and for me wortu suma pikisa abishem for him te as a comeback na in him in glory. Asuma de abishem fu seide a beba du ko tak disi. Wat akone yesa sa gronta pu sabi amano bede wa moy man. Da sede etakasan disi. If you take a camisa para mari bautak Jesus, now I'm black man, that they look so frame. Mix as frame. In a Bible, nothing of the frame. A true taki black man echo for in a Bible, and a Christus, a Messias, a Matthew Gado, na pure black man. I will be way saying, that's why they begin, is tanga the text DC. Tak ala de profeten, Moses, Christus, ala de met de blakka. Gona Job 30 vers 30. Lees brother. Job 30 vers 30. Misschien buba de blakka na mitapu. En mi bonyo de brona nga korsu. Miskin buba blakka na mitapu. Was masa bi yesi meki a arki. Suma ap yesi meki a arki. Lees het wel eens baka. Miskimbuba de blaka na mitapu. Job taki eskimbuba blaka na entapu. This da wat de bewijs, we bewijs tap eto wat tra tekst ook toe. Brother Jabeng. Hooglijk 1 vers 1. This na wat ben buku, wat de record sa koning Salomo, sa alasma sabi koning Salomo, beda moro konimang fu grond tapu. En no amano dora manati. Dit na een record sa scrivi van een kleur bede van een nationaliteit de Sidoroi. Da moro busi disi de fu Salomo. Vers 5. Mi blaka mani moy. Sa kone Salomo taki Mi blaka mani moy. fu seire a blaka. Vers 6. Molukuna mi tabu bikazi mi blaka. Bikazi da sombe bromi. Omdat a song be broming. Ala blakama, if you take ala de volk de potuan blakama. Amasai moro blakana blakama. Dat na sowieso zonder twijfel. Zonder twijfel. So moro an blakama de in a song euro ko ay moro blaka. If we wat wet maguina song ay ko ready. Sowieso. A song e discrimineer toe. A song e sorry sumana ekte kleur voor alibisma. Dat zei de a song de. A song ne konanga play. Zolang we wet mango of een blakke mango in a song voor to Europe 12 euro bakana. Dat is a true nationaliteit voor alibisma. De a blakke mango e moro blakka. Dat koning Salomo e bewijs. We lezen het wel eens baka. Fusere akomoro blaka. Vers 6. Vers 6. Nolukuna mitapu bikasi mi blaka. Bikasi da sombe bromi. Bikasi a sombe bromi. Ala man, ala blaka man saguroko tranga tapa strati en a so e bron e komoro blaka. Zonder twijfel. Je hebt het een tekst baka. Wahlidra 5 vers 10. Miskin ben blaka leki wa onfu. Because ipo na tumsi tranga ang return. Deskin ben blaka leki wa onfu. Na so desma fu de Israelite de wara Israelite so blaka de be blaka. Abe onfu stel bater be lokona so de be blaka echt. Dit is nou wat de bewijs voor zorgen tapu tak furu lei e prana grond tapu omdat fuzaide dibri e bruya en e koor heer grond tapu op a tekst dat hij openbaring 12 vers 9 a reden sa mek smufurusma no ma saptaki e de wara Israelite na blakasma omdat dibri e bruya heer grond tapu. En dit heeft te maken met een discriminatie. Dit heeft te maken met een waarheid, een true waarheid. Ja, mijn brada? En de metro dat begint raak, donadoro. De orus neki dati, disi de bitari di dibri nanga satan. Disi bekori heri grond tapu. De metro hem gona grond tapu en de metro hem engel nanga hem. A orus neki. Nanga la de uro komang fu eng.
A onus neki dat die ekor heer grond tapu. Want dadelijk de feesten die kers ekon. Sanasani, zij vernietigt sa gado. Poten staat specifiek dat ook vernietigen grond tapu. Libisma en leeg gevaarlijk. Libisma en leeg dat dit naar de feesten die gado. Libisma en leeg dat de true Israëlieten naar de wetman naar Jeruzalem. Naar de zand dat die gado pot in staat dat ook vernietig grond tapu. En omemang ne protest tap de sandisi. Maar wie de leki 12 fulo, de waren voor Israël, we praten atru, voor sorry taki, de kibritori sabe kibri ufu omeyari langa. We cha de Ecuador ko sorde. Voor zeide, wat dadelijk verkiezen in 2020 gekong, allemaal otak u de eindelijk Patricia Surinaamse vlag, u de one people. Als dat niet gebeurt, als dat niet tel, gado etak noa man, noa libisma de gelijk, gado pot wan, want gado mek alasma, maar gado pot wan des volks specifiek tak Matthäus 6 vers 24. Want if gado lop alasma, en if 2020 alle politieke partij, ook dat ja, we zijn broers, we zijn zuster. Etak om een verhaal, om een vleesverhaal tak de wang. Da Bijbelboek etak ja. Matthäus 6 vers 24. Matthäus 6 vers 24. No wan suma ka dini tumasra. Zonder twijfel unu koris refi. No one sma ino kan din toestand tegelijk. Je vernietigt een ding en je loopt trouwen. Dan dat sowieso. Sowieso. No one sma, no man din tumasra. Dat na Bijbel boeken etaki. Tirena dei, omemang, etak disi, blakaman, desmaf marowijnen, ja minderwaardig, desmaf brokopono minderwaardig. Omema e discrimineer na ome grong, omema e disport ome onder tafra, omema e discrimineer tena workosrefi sollicitatie, ome soort sanitak blakaman a disi. Dat is een gebeurt wel, maar is er liefde? Is er liefde? If tak gado lop alasma, ap chance acties rep, fusere na blakama en goeie slavernij. Dat na nummer 1. Dat na nummer 1 in acties repi. Want 2020 is door politiek. Dat alle de man zijn lei, zijn mek lei, ook tak ja was zijn 1. Maar tegen wat Ephraim. Tegen wat Ephraim voor de sma epina erg. Tegen wat winti wai. Tegen wat de prestati. Dat is sorry taki, ano alles ma ja wang. En gado laat bepalen zijn ook toe. Want u kon ja voor chare en waarheid. U tak voor even een kleur en chiderij. U tak voor Christus en chiderij. Voor de profeten. Voor ik ga na kono kondre. En sumane na kono kondre. Want ja is dat nummer 1. Huruman, homo. Onder tafra, masai lei. Masai du sutadu no na kono kondre. Maar wat vast de, want de zand de nomo tak faika guina kono kondre. En de zand is de manier leren in a kerkie. Faika guina kono kondre. Openbare 22 vers 14. Openbare 22 vers 14. Blessie voor dem suma, disi do em commanderi. Zodat hij dem ability voor dat bon voor libi. En dem kan wakado dem porto gona in da foto. A eneste vast van libis masaka guina kono kondre. Nasa ay hori kenanga de wet fugado. If kepelani ap wet. If skoro ap wet. If politie post ap wet. Verkeerd wet. Gano die mek a heer grond ap abe wet ook toe. Kan. En gano taki if in a hore wet. In a manguina kono kondre. Alla skoro abe wet. Kerpelani alla wenkri abe wet. Alla bedrijven abe wet. Voor kan gano sa mek hemel aan grond tapu. Ik denk gano loka ap wet ook toe. Dus a enige passie. Kijk, ik wil naar kono konen na te hoor de wetten. Te hoor rekenen na gado. Op priediker.
A her work of libisma and you put collector of you put you tinder of your dancing hallelujah praise the masra and that happen. A her pen that they Fred Gado, they hori kenenanga de Sanf Gado. Don't pass in the cover. Yabemela. Prediker 12 vers 13. Moet u heren de kabapis voor de heritori. Vrede Gado en hoor je hem commanderen. Vrede Gado en hoor de wetgeving. Hoor rekening naar de regels voor Gado. Bikasi, dit is de heri woroko voor libisuma. A heri woroko voor libisma, na te hoor rekening naar Gado, je hoort de wetten.